Kardom nili Samsung tenon lapen pineng we talk show on six schedule mate six schedule chihut chiput along ingdeng haroi sira prikya sialong nangachi tongdun ake hai sir Gibson Bay Kardom Assam University Difu campus nangli MSc Life Science and Bioinformatics non ke dobo malangli UPSC aspirant lo asialangli phan lapuson nitum asolong kacho phaben ke bang potami ang phaninga klongpen deng lo lapen dutulang ni ritukrom sapi arangli phandame puthot ladak nitum asolong ke bang thopot lapen aporna chipido na pot alangli phana kero pilo alangli APHLC long women cell secretary lo alangli phandinga klongpen deng lo Kardom lapen an parada non dutulang alangli cycling support isu alangli Difu Government College lo Charlie Bom alangli non 6 semester lo alangli phandame youth ahin pen lapuson anda studio long ke bang pending nang pathe dona por akero pilo nang pantali Kardom lasi non dam thupin nang apor dolo pasi lasi ke chengsi itum ningwia athepi alam ke lahen lo itum pini itum social Facebook along lapen kapre along tame itum chithelong lo ilitum aphan la development made la songja tum ki ja ke chok chepena jo ilitum karbia tum herak na kok lo pinya ni ge ilitum langdam sena suru pothar Bokajan subdivision lo hada halada esi dolong ke tangte pinana ji ding lo hada ningkan hini bak dolobon dolong lapen towar ke tangte ajoini pini karbia tum lapuson kang ton kang thi ladak itum phan ilitum phan kitche tum nangi pu juno pik pik karbiang lo amune tum ke select pik pik lapen alli ave latum ke ho China long siam hang thek dam nei pu na kang ton lai sia comment lo lapen karbia tum ke munida okichu akhe puta na itum hanangi pudolo lapen karbi alidar tum ke kopilo puke latum ke uncivilized speak ini amara rapia son punai puda do lahai upi posi tumhan pini ani itum adai kabe tum kopia posi tum laposon arjudunang koklo labang solam lasin tum labang si itum kacethan ponji lasi neli non karjugang tungge lahelo panelist dolo itum ladak bang thom panelist dolo lasi kecheng sini ake hai kleng sarpo phanse arju pola sobitha kopia posi ilitum aphan la sonang pulong po la sobutha pilo nang lepui lalo pini ni ladak ingdeng pharoi sira prikya si tokson 6 dilo long nang si tong long pot churo par pik lo ahok lo labangeli tum langdam lu plodang te isi karbieng long chithera ko pen chidin so mi khangyang kupia pon ma ke la hen lo karbieng long kang non poran yan ta ili tum long kaching thu la simsap ili tum ke thek long la pu kompik lang labang so ili tum kupia polo la sinon ili tum ovi ki mi mare kapre ili tum kachini nyang mi kenang sot non hejong ili tum long ki dam tang news itum protidin long la klang lo la pen itum non social media Facebook long tam binaan hiruk bok la puson dulu lasi bokojan LE lage MLE lage doktor nomur mumin lo laso andar long kondensi troxy do kon constituency bokoyan adu MEC lasi laso long suru buthar homosti mate hola dak nombora dorso la pen parlangso la bangso dilong ketang te pe na joini ningkan thom ni dolo lasi la bangso ili toma phan pinangan juno nang pulo ili toma phan nang tum karbieng long ke nang tum pini jontu junawar pulang tali tum hanang pulo la pen kapre ke tum arlengi thi toma da nang kapien reang la poson dolo lasi kopia poro la pulutang te litum la pulutang te litum hopera bangge litum karbieng long ara phanisi anong nangi juno
lo anong nang juno la bangal hana ili tum arling thi atum hana jasemiat peda bangke alang le tum pan chini nang pu alang le tum man ki kang ton na puson lo lapen alang le tumpu kaida karbiang long e ching thur pik lo pusi pu develop pik lo pu ne tang de konara develop lo piniar ni klang ham lo news lo hanta alang tum protein time atum peklang ham lo lapen ra tum anda theklong lo de lasi non ni li karjugang tung bangke state minister PWD Assam state minister konar lo nonapor alangli konar lo kedu lapen Karbi Anglong Autonomous Council executive member PWD in charge alangli konar lo kedu kopia posila so dolong petang te reglo dolong sot kali hadak towada du do lasi ladak itum lang namlo protang te lake itum phanle nagi puchot kali lake lake development akam ke claim lapen council ke chari jakong horang lake komara long lo putang te lake council long komara bang fusi ke chari ma hala tum sike claim ya jakong do lake lasi lasote bolodang te lake songja tum hansi lake roklok lo lake la lo hok lo la bangi lapen state PWD minister konalo alangli konalo ka chepatu joy alangli ko people lo lai tum long ka ching chor ke claim ni towa lapen dolong ke lahu ke patang te ahormu do piglang towa dolong jot kali ladak ke non ke surupothara constituency lo sida kapre ka long tala poson ke patang te do piglang kopia po lo tum claim patang te sedep ke lasi isi pudang lo patang te hala tum ra tum ta non ke theklong hol lo kente thelong holo de nang lipi lo puila sobtha la lo jasemiat pet bang ra tum da thelong holo hok pet bang ke ni ning dup pi khayang la bang so pinia news ke klang an ke athe langdam en lo pro dang te le tum non pini bogojan ang kang la bang so isi ke la da ke kaching thur nai nang hi homosti lo amada presidency lo surbo thar ke la da ke man inglong so des lo da ke do choma din lo mana homosti da ke bi nai po din lo la pen la da ali ke la ke suryajan IB tu japralang so RJ route pusi la bang so ali pupon lo se la bang so li ke la ke 13 kilometer na bet bos da me la bang so li ningkam thom benang ta tang the the la puson na si la so di long ta me non pora ni na tang lek thi si munit up phan ma ke theglong le ben bi jo ma si theglong jot pusi ni to phana nang pulo la se ning dup pik ni to malong non em ta dolo alangli local MSC ma de aki hai jogo sing ti lo bos da me la bang so pinia ni alangli kachilang don pangkri via jo ni karbiang long ra da phan si karbia anglong aphan isi nong no ma isi birta hengno da ka som si nili hin men tami ning dup pik khangyang lo kala lapen non nili karjugang tu bang ke lahan lo alangli tum ili tum phan ba songja tum se jasemet ki rolo athi alangli tum se arpu dolo ga responsibility alangli tum long si dolo labang so development asai ke claim lapen karbi atum phan parengji pithiji pawirji sitami alang tu malong sa arideng si jakong dulu alam thibang ke lahen lo kopia pot pulatang te alang le tum sinon ke sarkar ruling party lo lasi hala bangso hot la bangso ke cari hala congress government do bom hota alangli la non ke cari bom atum si non BJP long dako wang rubli lo lasi amunit ke la puthak thak lo agormen le kaprek sitame amunit ke la puthak thaklo lasi non li ki pukang tu mangke la ili tu phan ba songja tu phan jasemet ke songja tu phan si development movement tapulo development ke claim nang ti ke paching thur thek lage hala songja tu se claim nang pulake lapen non li ki pukang tu mangke karjugang tu mangke lahen lo alang li tu phan council phan ni challenge lo council atum non ili tum phan nang ki putok nangi pusit itum phan pinya marara pipu hadake karbiang long ke munida we hadake pinya marara pipu bian jo pu la so se dai pu lasi la hai nangi pu amunida tum phan lam hoi pidam haiji ma hai he state long MLA tum do itum karbiang long pen bangpli MLA do non bokajang nang nam lo pote ake hai Dr. Numol Mumin lo alangli pensi japo nang po lason itum aphan itum abirudhe kaning je tum phan alangli pensi japo nang po lapen dolang bang thom MLA kado ko e bang pli MLS dolang lase alangli tum labangso nangi pu itum phan nangi putora tum phan lam hoi pi haiji ma hai hema lasini li alang tum phan karjukang tum lalo nili jasamiat pera bang ke ni dun thung tum athe ili tum non karbing long autonomous council long ke jabom
alang ni kai ki ther me cheparnu kong Karbing Long Autonomous Council siam ki hai tulirang hang mane kangton charju selet pik pu non la bangso along kangton charju selet pik pulo te lidum Karbing Long arada su la pen alang ni tuma phan ma si kangton lo lagi Alang lo ase alang tu opini asai deng theke ma deng thek lagi alang tum nilimu pen pulo ka responsibility ma lo ki jane tum alang tum si ki ja ponya tum lo alang lasi definitely lake directly or indirectly alang tum hansi ki rolo lagi ili tum itu masongja komane jong se akimia kam claim lo pote sorsa lo pote panep check gel thap thadeti alang ni akimia phan lata alang tangte non asom alang tum hai ma hai la sokam lapen council long cem do lapen em do mac tum do alang litum la non ilitum hanang puto nang pusida tum phan lam hoi pidam haiji ma hai fir pidam haiji ma hai lasi neli ke chulang ding lo lang tum phan lapen rara tumta lang dun ding lo nang alang litum ko pisi claim jima non lale tum munthi dun nang jongsi la tum jongsi non aja kong do ko po phis tame la tum jongsi lam hoi da pi hai he lapen karbia khe phan kadi feldun aja kong hai he polote lake kacho baya songjalo lake neli hin pen pining we mas neli pangdak lo lapen karbiang lo ra tum itum lang dun ding lo nang alang tum haiji ma he ma ningduk pi galam isi la bangi nan ansta me suru botar homosti long kaching thura simsa po ave mas ave penlang alita isi nata kemisian po ave highway pen wang hitami paklang so pen chenglok la pen hala adorsu pen purina me mala higher secondary wang put pen chenglok sitame ali kemisian puna andame che theklong li la da bala bangso suru botar homosti long ko pia pon mala bangi litum apen development dream penon kaprek litum isi nata kaching thura sai pu deng nana thegonong lelang ase ningduk pigram litum Karbing Long Autonomous Council iam do kok pena pitame kaching thura sai made kachelang don thek thi bang litum Karbing Long Autonomous Council lan thek thi pulotang dei litum Karbing Long Autonomous Council long ar tugeteng bom bange chokchi la bangi la sila so puthak la corruption in public life and PIL la so puthak la dolong ke patangte towar ke patangte ladak dat kali la si jasmer prabjin pen inquiry da dunai la so puthak prabjin pen inquiry dunai athe lake rat atuma phan kana hok thipik towar ave dolong ave pulatangte non ason vecheng veri hote kona lokiso itum so that une der prode kona lo chepon copy ben lo itum borpung tarapung langam sina ani si halang chugi dam to pe pen si alang tu katti lom pen si lang ro ke par towar ka ve dolong ka ve hadakta chugi dam tang sengkan litum me theklong lo kado ko news long nai litum theklong lo pine ka news Karbing Long live long atami litum theklong lo paklang su tu pene inut ar su pregmena joini alang lisami ki litong tek the ali ka heng nu par pik a joini hospital litong tek the aku chewa juilo la pusona ta me la chitong nang lo suru bothar homosti lo la si la son bulota ning duk pigran la bangala si ki bang je langani bulong te ini tum ning ka chi thebang ave de la son bulotang te kala la pen la Assam State PWD in charge minister alangli phandame alangli konalo non itum ki duk dia rahut kisung dia rahut lapen konalo alangli ka cepatu lahai putha alangli phanda inquiry padunang pono CBI inquiry prabjin pen padunang po kacho pangli ma putha kopi la tum towar tang te dia la prabjin pen la CBI inquiry pangni si alang tum corruption putha kan hack anang ji lapen itum chonghong ding lo na Karbiang Long rar tu jongsi MP tame MLA tame CM tame MAC tame IM atum tame latum phan lam hoi mate first information report FIR pidam hai he pulote latum penamat dik penamat latum ar pupen si all lavek nei lage hok penalang lage non ma thakranglam kali lage ilitum phan lage ilitum al asongja ituma leader atum ke chokchi ke thek pena joksi ke chia he tum dan bang nang lang ro pason sin non mandelo la pela tum bena joksi tum thera kuna kok lo non ke la da ki pula son lo hoyo pini la da asamis tum bang si comment long dam lo Karbing Long manuhor jongoli ka junwar hoy pula pona nang pula Karbing Long sop pagor hoy pona litum hanang puyu Karbing Long khon burbok bure thakeni ki thoi la puson litum hanang puyu tum Karbing Long ala tum la puson litum kadu wila pucha juni malapan arenge nang tum CM MEC ke mana tum la punang litum nang nong nang thang miji pusin nang litum ka chema thama la sila pulo dang nang tum kiklem kita mamu chilang nang po chok ma chok chema nang tum theklong lo ke ki chok chia juni sila puson pini yang deng litum nang le nang kok lo la pen PWD a minister Dr. Himando Biswa Sarma ku pia posila bangsu
pini lo do joy lo la hai ke nang ke chelang on vek nang ji prabjin ben kori durang polang phan jong si la puan pen ta ni tuma phan la puson nang li tum nang hi butol la puson pulang ni tum phan no no mat immediately ni tum phan state nang pisrangon separate state tame autonomous state tame lasi la itum asam arlo ki dudun boma joni si itum la hai tame ki phodunang lasi alang tum nang langslet hui bulotang te itum han state nang pisera nang po pinabdik isi ama non ni thom ni plipe na state nang pidianang photum asam ben bang chiudun bob nang po athe itum ke non na constitution long already itum ke autonomous state provision do lasi autonomous state kalilo separate state bang sinang pipinang po bang itum ke hang nang po lalo punang de lahai issue avelo athe me thang chari long po non ke bang state tuma akeng pa karun ki dosi tumhal la bosona kisung phona ko loke alang dum pulo karbiang long ke mopen pulo kopilo habira pi tumsi ki do muni da vepu tangte itum phan pilo itum phan autonomy na pipre ke itum council ja ko pilo pon la siu piu pilo biko kalang kopilo that council long sakuri pio ne de people lo jakong ajakong pabidet ke lasi lason pulo tangte lage anung pe lage kopilo ma anung pe nang ke theng pu he muni to ma atha ke kang honang chi paklang po sidame ar lo bang ke tum phanang ke lang selet lapen nang ke lang rep nili tum alang le tum phan che bhong nei che chok nei pule tum ki pukali sidame aron itum phan provision dolo law de freedom of speech freedom of speech lo ini tum phan constitution of the right dolo la so si question karju ini tum allegation ki pi gali allegation le ki pi gali sida isi question karju lo isi answer ke nang ji ne alang le tum la song mo pc claim ma ke claim ke that ma posi near ni kang ton ini tum charju nang ko ma de kang ton chu cholong lok lo ma people lo ma pula soi hina bang ke answer ini tum hedi ke nang ji people lo ma pula so phan si ini tum karju lo hai sila so hin ma ke nang che thagun beg nang po alang li tum ta o ma alang li tum power son do boy ahochi lason bang inut general inut bang khai mani ke che so sinang nang jelong pop ke ini tum ke lage nang lang rem lo mati ho nang lang rem lo lage nang lang rem pe situ manang pulong nang ko ba lage tot pen chenglo itu ma kadu ko wila dak ni tum da theglong i hola news long lang itum dam lo ti lasi itum non lang dun ding lo na alang itum latum phan lam hoi bihai ji mai he ma pinangan do amuni da tuma list nitum long la xerox lemet no la mo itu malong tu aja dokumen xerox lemet lo itu xerox lo amuni da men da do la sila hai tum phan aja kan te apena cho he nei pon da tum phan nang pudu pa apena cho he glap si theng nei pon da nei pudu seda ni li kichuning ri tum kang tung bang kala lo karbi solang do ra da phan itum che theng nei che chok nei pu ke tum kitok awe lo long ta kitok ta we seda mi itum aron me siklem nei la sila tum phan itum aron pen itum phan kopila provision nang bi hala so teng me itum claim nang ji la sila tum phan lam hoi pi pen la tum phan ituma abiru the ke claim tum phan an bang ke prapjin pen nep ing nang si hem kang sam benget nei bo sini la karbiang long ke the ke ding autonomous council lom phan da joining ri padikrim lo la pen jong si hai he pulote alang le tum bang ke karbiang long ke cari nang ji order vi posini order vi lagi MP non MLA non lapen CM non EM non MSC non lagi alang tum han kilang selele nili ki pukali sidame nangli tum long si non ja kong dolo lai ke claim nei akam jong si nang tum claim he pulote lake ke claim theka tom dolang karbiang long thekser tum da dolang la tum han si tum munit pe manang ko lahan lo nili ki pukang tum bang nangli tu kadu ko we tamila dagal tum democratic pinak la sili tum rat aja kong buli tum kachini nang iba ke nang sot mane karbiang long rat mi tamil tum rat aja kong lo rat to maning ke hang chepak lang la si la bang so ili tum alang li tum phan ning ke hang chepak lang li tum pahai don lo ni tum development be jenglo kaprek li tum phan commission kaching thura wa sar wan thek pu buli tum ka pahai don lo mani di mos nai pini ani la bang so la so nang cheplang nang ko bang li tum karbiang long ekdom ning duk me la pen karbiang long rat phan isi nong no pide ka phalo ka chu ora son si tum pini ani nang man det khangyang am la si nang li pen pilo ni comment pidun kang tung la so putha ke ni ke very big question to the Karbiang Long Autonomous Council a big question nili pencheng lok nang litum pencheng lok Karbiang hampang riso exam KSA doan kadok kawe atum sarmar sarpimar arong asar rugasar basapya mai ton angri angdong pen council upon question nang litum karjunang non apor serious need of the arlono make tajang te no tajang te lada non hot chin thong adim pen stami
hamran jinthong along pen sami to war ka hing no mithang ahem a sort ma fan kachar chong pon amat hospital le ko la pen ge kadu ka we treatment en long le deadlong chiwa juilo arniwang muluk ilitung along pen abhai jumbom lo. So I want to ask a big question to the Karbi Anglong Autonomous Council that what have you done till today? Ili tumafan Asian countries, itumafan President Professor Jian Hong Liu, alang li ke Asian countries a president lo, alang li ili tumafan nang pinkhat lo, alang li nang pinkhat ke lahen lo, nang tumithang adim amonita tumpen, one voice raise non labang so one voice ke nang tum unity nang tum donor labang so unity dolop lante non amata hemprek lang ji pusi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu ili tumaphan nang kipu nang kichak do laso nang kichak alam ke 2013-14 nili Tata Institute of Social Science Mumbai along Charlie Bomahud nang pulo Rita, go back to your own district, Karbi Anglong, and raise the issue of a big injustice done to your marginalized section. Because you stand on behalf of your people and go back. Lasi, nalitum risomar o porjang sarmar sartimar, nang tum United ning isidonon, anke nalitum government of Assam, hala implementing bodies at tumapanta chinki damon. Nihin pensitame nang tumapan nang upidun popu Asian countries a president Professor Jian Hong Liu nang kichechak tang alam do. Labang sohut Kiran Bedi sitamedo. Labang so ahut alang li Kiran Bedi sitame ahoklo nang tum sungpiglo. Alang di pulo, I have visited your northeast state po. Where, ma'am po? Amalang li pulo, Kiran Bedi pulo, lake I have visited the Manipur state and I have observed many things in your northeast. Let's see, please stay together unitedly nang litung kimaason nang litung longji po si alang litung sitami ng pinkadun. Tangtin pinyarni ilitum kithek kire riso exam pencheklo MPhil PhD BA BEd ke lake buy rui lo ka Charlie tangte labang so buray nga varsay ke ilitum aphan kalidat loma 6 schedule ke ilitum aphan ajakong ilitum exercise long ledat loma lasi ilitum non along 10 ilitum 11 blocks do Karbi Anglong 11 blocks along a constituencies, a kaprek a constituencies. Mopen alang litumpen Pachinilo, Surupathar, Bukazan block, Lapenon, Lapurong Khang block, Jinthong block along Langdap Itsina, Halada, a hem a sort of a pan, Kacharchong pen, Chenglok Kiwan, alang litum achete non pinyarnike, ave deadlock. Duwai mu anstami alang litum pilong le deadlock, to war a leg book leg war, ladak photo do adlock, ladak videos ta do adlock, la anchot takalilang, la sonthot si, all Karbi Anglong district east and west itame, non along, long le, la ali along non latum, gari motor ta chelengon edadlo non along ke arong tin adim kan stami soksi elablo la tuwar along ta soksi elablo pin so arlo somar asame theglong ike la sila soksi elablo la si along litong stami sarmar sartimar ukorjang di somar tum stami question arjulo council la sorkan la puheno manili tumaphana pinchong nangji Karbi Anglong Autonomous Council tumke musuri ke ron kali वो असो की रोन कली वो कार असो की रोन कली सेल्फ हेल्प ग्रुप तुम हनन चोट कली यूनाइटेड कटुक कवे फंस तमे जस्टिस पिनोन राइट्स पिनोन नॉन आना पोर बंके चिच्चा कुनेलो नॉन आना पोर बंके इससे ता नॉन आना पोर बंके हे बॉम्पो nakau lage citizen a definition long lang dam lo pulo tangte citizen bu bisi pudam lo aron chok lim pen ituma dead long kido long abang phu phansi itum citizen tu ki pudam lasi development nane self help group phanto nane chingki dam wong mat konane mo benali pusansi woka kaso rondam konane ruma so rondam da self help group tumhan pu wong kali hala ki duga tuma phan an ke cholong le tum phan hala tum phan anda kilang paching barang ji lalo pote partiality do ko polage partiality ki do joine si corruption ki do joine si pinyani ke therak na ko laso corruption joini lo matinon corruption is a crime laso hutha ako ladak ning wang let lo
a man with courage makes a majority. Andrew Jackson Pulo. Let's see, ilitung Karbi Anglong Autonomous Council, EMCM MP MLA Narendra Modi, haladak central along haladak ilitung Karbi Anglong akang cheer labang solam nang litung koan paledam lo. Lata question dolo rat pensinon question nang litung apan Arjunang Koklo la penan pars dami ala Rajnath Singh dong muka along kaning jekang Rajnath Singh lo Na ras na sing lo. haladak ning jekang nang tum BJP jong sinang pe hai lo pulo tamte Karbi Anglong ke hemprik kang tim long po pu kacicak dolo mave no labang so ke cicak ke piniar ni ke konat lo ilitum mistake long ke the ke ding atum apam sitami a hok a question ke lake arju vet nang ko athe non kiwang miao somara tuma phan an sitami non ilitum gleklam pipe pulo tamte komantu lo mag klamji pena ku ke anap janglen akam Kala. laposi ilitum pini ke klem nang jiakam pini patang nang ji pena pa phan pulonte pena ilitum pinu we ne ke jang hosi pre plan pulitum donang ji group discussion ko donai nang litum Karbi Anglong Autonomous Council ke the ki ding ki ja atum nang litum group discussion nang litum along analyze nang litum along monitoring nang litum research team nang litum kopia department lo education in charge agriculture in charge amuk tahuk ladolo in charge lahaya department lo nang litum development pu kaninge chot ke practically ke ladage pinyar ni ke ladage rat asonon hang jolo rat so kang chir non latum ha so bang solo ha thia bang thilo Karbi Anglong pe nang tan dam nang lo Nang lo. ako ha charge ilitum dam nang et lo ilitum aphai nang jum bom lo thi bom lo kaching hon nai EMCM MP MLA tu nang litum aphan nilitum nang ching hon pik laposi nang litum along labang so tok so pen nilitum aning arlodu Karbi Anglong aning arlodu labang so me krike nilitum non ke nang litum nang ven vite nang ven abang avelo labang so me krike ador so pik lasi ilitum rada ki mangan ke nang litum si klempo lapen chi resign non pusi ilitum Karbi hampang tu anta ase ang tong non do bomlo Telangana tunggi kopia posi ka chi resign hai dead lo kaching honna EMCM MPMLA pan karju a question to koglo kopia posi Telangana tum chi resign hai dead lo latum si tami national political party latum dolo tibon si tami latum ke national political party pe latum chi resign hai dead kopia pod regional political party si kangta lasi a hok pen radaphan Amit Trivenji radaphan a hok a justice rights PG pu Telangana tum ta chichini si leaders atum to resign that lo latum to resign that pen ke latum handbrake long lapen isi alam hedi hada ke leader tum dele conscious kidu galilo ake rat atum conscious kidu si public support kidu non ilitum along ka cheplang kupilo ilitum la phao thani than thom chok che lage Poisa pharo la pho. horebo phao thani than thom poisa pharo pho haro ini ajoy ni pini ilitum Karbi tum therak na ko la so dolong pe la so long la bangso atowar ke tangte ajoy ni itum phan nangkang to nangkang thilo pini ani la so atora so la so phao thani la so abo broiler region ajoy ni itum jong si non kibang jilang pen ining mathapa mepen muntipa mepen langpa mepen jongsi itum ning chiru re pulote itum ke bang jilang ke non ke kecheng lang lage mola anso sesi tum therang na koi kalimani kaching hon Lamson aru no ting ne nia ko de hala Congress ahut tami BJP ahut tami ruling party do bom ahut kona niya amai meeting dolo pulotang te halada abilun pencing lo amira pu pencing lo oh pa halada ahir asang ko ana laklo ne la decoration stage long take doji an ke lada alon ka chipi tang te la hai tangka ke hala duk de atangka rat de atangka la hai tangka ke o kaching hon EMCM MPMLA tu la hai alon bolon pen lang lera la hai kiduk atangka kiduk arada tumaphan
nang litum non kiduk kilak kiso tumapan nang litum arni sitame kaching honai CM nili iglo nili sarlo ili tuma sarlo ili tuma polo alangli kiso deda tumapan tangka kirabdun lahat ning kang sok nang lilong kay kita arnam perjumen dito berna CM kaching honai tuliram sar lasi nang li halaki duk deda pan nang li kang hon lason thot le nang li resign da tu ponte arat adat pensit nang li tum phansi em tame MP tame and ajat sami nang li tum phan pa hai vaccine pa hai lapen ratum da non mun thinai nepok do ke phedi nepok do kok sini chongda nam na kok ahok lo epok ke dolo nelita nepok dolo nang lita nang pok nang dumada itum pok dore lo di epok ke chen jok si hunane hom bidang kok na pohon kali e bangalong si dolo seta itu ba lop sol konal itum ke chok che konal kopia posi itum kapre akhelo dam nang kok ke dam tang hanjang lang so ra chune heta fesari jang chok ta ho ang tana der ka chong da dam lapen mane bagai kok thare chipi la sonda dolo ar so tumta Barni si herang la nitum balibo thar ong inte hola da inte inut Nagaland ka chongda lage mi thanga dung het malo pro da kapa the kopin ho ring si club pu ti so ya amasi pula bian la lockdown ma chewana lo da hoda amasi moidam da pidelo da bosonon da litum long akisung nang rok lo la si rada tum ka chini nai mangke itum ke council dolo Karbi Anglong Autonomous Council dolo Ladakh si itum ajakong abinong et ke Ladakh itum kereng nangji a source Ladakh hello itum macet hi abong ke itum MLA dolo state long tadi lapen MP latum anda ciju lapsai silo sita mainly bang itum council hello horeng lapen kado kabe bepar beha ni contract pen cenglok lapen ason kulat kacubi kacongpu pen cenglok itum daksi kado kabe awar sai anda me cutiki punon lapen ason amung ki claim ke dam nangji ajakong an ke council pen sido koklo sidame neli inut baini lason piloma ahem ki dam pen neli interview ke nam pen pinangan tum pen comment na long lo alang itu mang uti duk piklo karbi tum kopia potong nang lang le dene kopia potong pinini pu sidame hedi konat si men haladak hedi ho nangkang bob ma hala so bang cicini ne de la so hindi si eduning tung si alam hedi ilitum rat man ili la tuning ring tung hedi responsible citizen be ilitum anke India citizen India along India along kido atum side arat side lo mudi si itum responsible citizen kuma hansik pudang la government ki pualing government policy ke claim aling government ki pima ini teman nangke thana ling soaling na pu claim dun bom arju dun chot claim dun bom na pu loss ka judun ke laga responsible citizen pukali responsible citizen you cannot call yourself a responsible citizen until and unless you start questioning the government la solam thiru this goes against itum abi the jongsi opini do kok itum han suppose aron ka selam tami itum phan kana hok doko polote la kai se chibido nampu laki lasi la ka ko government mane constitution mate itum India law aron ta dak mata freedom of speech ki pidolo freedom of speech mane la freedom of expression article 19(1) along si ki pilo sila so aron pen bote itum right na pilo la pen itum responsible citizen puchichini nang po je itum responsible citizen bote ilitum question arjunang po ko position ma position se dia ma nang itum semi kacipi ke lason semi kacimi pen ko position son play de doma di apa demokrasi ke ko pilo rat pen rat fan rat joini di laso bostu josi laso te mes ilitum a vote piduno ise government pa thedunlo pulote ilitum ko pilo itum a vote ki pidun ke pilo itum kanton ke cholong phon ma di ladale rong de kanton cholong phon ma mate epran ke cepada ma phan ma de asap sabatang ka jo ini suka celang ini kecelang ya pantang ka asap suka ke rong ini pen ke cepat cipran cepada so phan ma itu vote lalu ni nang yong lang ya semia per bang alang lo ini tum kang tona phan le ho ke cheng pen ini tum han iru sam sing ti 1951 ni tum han
กังต้นนี้พันลอกลาเป็นนี่ตัวมันนั่งกี่ปุตโตรีพันนี่ตัวพันดิสทริกนั่งกี่ห้างปิกาลีการเบียใครละปะพีปิกขังยังนั่งนี่ซีมานี่ซีเกลิตัวนั้นจิงทุรุนเทงนั่งยี่ปัวลังนี่กรรมทักเกมีปาร์ปิกาจนนี่สิปีนี้นี่ตัวพันดิสทริกคอนซิลนั่งพันพิโลแล้วดิสทริกคอนซิลนั่งพันปีเดียร์เป็น6ดูแล้วเราเต็งเป็นตัวพันนั่งปังนี่พิโลแล้วโซ่เป็นนี่ตัวหัวละบางโซ่นี่ตัวมันแกก่อนเราตัวนี้คนนี้เดินซีแกตัวเอลาเป็นMOU จะต้องเป็นแกนี่ตัวdepartment ไม่30 department ว่างล้อลาเป็นคนนี้เดินซีเราไม่ตัวนี้6คนนี้เดินซีว่างล้อแต่สิ่งนี้จะสมัยเป็ดปุ่นตัวนี้ตัวการเดียงล้องนี่ตัวโดม30 department กระชารีนั่งยี่อังห้อยแล้วก็แล้วนี่ตัวหอกเป็ดนี่ตัวนอนซอนกิสุงกี่บ่อยละdevelopment นั่งยี่อารมณ์ตั้งแล้วก็ละให้พันผู้สิ่งที่ตัวอะไรEM ดับเป็กล้อแล้วก็EM บางครั้งนี่เป็นล้อ Chief Executive Member อินล้อ Chairman Deputy Chairman ล้อดับซ้อมล้ออย่างนี้ini tum kar beng long ang kang 30 department do nili non amen sung pon eng tum aprang si lage 30 department ang open yes number 1 industry number 2 animal husbandry and veterinary number 3 forest number 4 agriculture number 5 PWD number 6 sericulture number 7 educational primary education up to the level of higher secondary education adult education number 8 cultural affair number 9 soil conservation number 10 cooperation number 11 fisheries number 12 Panchayat and Rural Development including DRDA number 14 number 13 Handloom and Textile number 14 Health and Family Welfare number 15 Public Health Engineering number 16 Irrigation number 17 Social Welfare number 18 Flood Control number 19 Sport and Youth Welfare number 20 Weight and Measurement number 21 Food and Civil Supply number 22 Town and Country Planning number 23 College Education including Library Service District Museum Archaeology number 24 Land Reform number 25 Public City Public Relation number 26 Printing and Stationery number 27 Tourism number 28 Transport number 29 Excise number 30 Finance including sales tax on purchase of good order and newspaper excise and provisional tax joile tumla 30 department ang bo ni tumpan Piniani jakong horang nang pitang lo nang litung kapachari kasaloni fansili tung pan EM da bangkrenia punang pilo Chief Executive Member CM nang pilo Chairman Deputy Chairman nang pilo Piniani litung kaching tu tek det karbeng lo ang kang lapwan kaching tu department tangka puru aprang pen litung langdam lo pulutang te MOU chitok te ko pen ke litung more than litung 30 to 40 crores se bang chat nasi ako da kami non bang ke litung 100 more than 100 crores isialam nili ako da jokdun kan tung isia department long jongsi Wareng abar sai thomkep do ba phokep do pulote 30 into phokep phokep into multiply into 30 pulote pinale ro 1500 lasi ningkan ni si jongsi la ana post create pulote tumke jongsi neli ki pudam kang tung mang de jakong chi othi pusonte council tum jangso jakong chi othi pudante ningkan ni siang bongsi tu 1500 post pharo create hoi tum create un po lake tum kar biang lo ke lak clear biya khai ing longa khai ban pi pesi halada konania sarma konania bora konani si halada nang ke join agimi theklong laki ko pia potlo lake 6 schedule ka che othe thik da potlo la si so a ron na bang son CM EM MP MLA la por hita ho kwani la pen la hai ki tum kenang so kwani hora dor kiso ibong bong a horsi alak so se antado la hai a hor ki jun pen ning karong ka chipi pen kamatha chipasung se da japan malom so por la hai hor la hai jun ipo arong a jedo po ilitumak hai tum hor pen chipe hilu sena la por hitha la ke pharu sive la bang so kita por hilu konte ilitum kaching hon EM CM MP MLA tum claim vegji la pen alang litum claim g put ni ning ka chete do pe me athema ilitum kaching hon na CM sarpan sinon ni di ning ardo pen wanglet lo alang li ki pudo borpung tarapung alang li haladak mai meeting along ke damagudo alang li pulo ilitum khayang bong chilang silat nang me lapen ilitum ang bong ichok chile dus tame chidia seroy na lapen ke bible along kitok alam nang hutur aphanta nang mithang aphana sonthot jinghon tu alang li labang so alam kining jedam bible ten alang li kamatha pen alang li kaning jedam labang so alam ke ikai sita
ting ni un elu ining kaching sam pima alang li haladak bondak lodo alang li haladak bondo nili jirpo benta nili tum halapang so hut kachilang on idu ulo sta pini arni nili tum jirpo pusi itum kaching hon na CM sar kaninje amalabang so lampen kakis tani alang li fan ning kaching sam labang ki kakita doverlo kaching hon na CM sar nang like kadok kami kan sami nang like kachingki kachekam sami nang like friendliness nature he pick lasi nang li labang so friendliness nature kit he pena joksi nang li long jo kai kita di kiso tum sar nang li phan chuning ri lo kiso phan nang lang tha pu nang li long kai kita muniti wang ado la pen kai kita tok so long je tok so tamo news along sitami alang li Karbiang Long Autonomous Council kaching hon 9 cm to diram rong hang sar alang li Radaphan kang hon kit he ni lidak nang jok dula ili tum pretending leader fu dopik de kache khom chala leader tum dopik alam na lage athe alam ke ningje po aside lang kle lason si tum Karbia rar phanda lason ka ningje posi ili tum Karbia tum ta ningkan ko an pen kon si kaching thudu nei po jing thudu ne khedalo lasi ani si hata nili thalo Maxwell ningjelo mati la solam lasi hala songja pulote koson lo songja pulotang te towar ka chinia bang hala so alang ka chinia atowar long ta ko kiduna bang lapen kopiloma alang hala bang so atowar along kopiloma kiduna bang lapen kapek lang abang hala hen lo songja ke lam ningje choramat hala methang da practically claim claim pulote lage ka chubaya songja lo lage lapen lason kali de nei lapen non ke karbiatum kidu kisung lo ladang ni li si ako yadum tum electoral roll apu thak non da claim cle lage PIL awardik ta kelong da jerding tuilo lapen ladak nili ke adun kang tung ke lahen lo cut off date abang itum thang ke lang ya ota belo ladak adorkar belo inglong aso tum pulo kali pulo tangte ladak ma election thudun long le denang po voter list abang abeden nang po six schedule te engpen lage inglong aso tum mansi 100% reserve de polon thala pawan kumar raya phan ke pawan terang ku pilo lage kopilo terang kwa kur la non ke keng sang so MSC bang thoma belo nong ba ke post kopilo la ke avi ke hala ke terang kali pawan kumara ke avi ke hala ke keng sang so la ke litum chichini pamerang ji la penili lada aku nili pachini to ningtung nili labang so question ke nili pin ke arjudak nang kopo kaching hon nai MP Horen Singh Be Pansini RGG labang so question ke athema alangli MP result ni wetlo MP result nang kileji la so hut nili kaching honai MP Sarafan nili question arju kaching honai nang li non ke EMR kulang hasut ke samit nang li MP election nang li chipate duno tang te nang li MP haidet lo blon te Karbi Anglong Aradaphan kopi lo nang li ke klempi kiji nang hemprik kang team Article 3 which talks about separation of state and Article 244 talks about autonomous power la ilitung kinang ji nang claim ipo mapo kusinili kaching honai MP Horen Singh Be Pan nili question arjulo alang li nang thaklo ahoklo pinu nang kaning je rat atum akar i ne pa pleng wek po rat atum aparman hem break kang team autonomous power ne halada central along ningje dun wek po halabang zohud kachechak alam dak nilining arlosi avi ke jang loklo halabang so a promise seme lang dang tong MP Horen Singh Be pinchong det ma la lo ni kani seme lang dang tong pinchong det ma laso a seme ke ilitum ningje dang loklo de practical ilitum thinon renon ta claim pachun vek nangji tane lasia ko apor lapu ne nang lilo wang thu pok sa pula sila so wang we prang ala UPSC aspirant do pose lang liphan alomso apor pitu po la se lang lipini kaning jei dolang posipo la se lang liphan minute ki thomba apor pipo apora doloi pila chala
কি হে choro lalo nili bangke lo porhi lo charli osumar tuman kaning jikan tumage osumar tuman lo chelang lo charli hutsta apo paina kela ke chelang mane kelang dun hajar kisi dun kenang so apare osumar tuman ning pathi fan son mane osumar tuma jak confidence ave mane ri aning che thame tham mata ave ni ko pc thelo ko pc claim ma claim preter ma exam marks ke jeng khainu da puna ba marks khainu da hajar pen ke nitum la pen da muni ala osumar tuma pran che en that bala son do la pen hem pen ka jui hai do pik la sini la hai man puinje pir thelong ke bangke pirthelo ke bangke anutin maduta ke bangke anutin atumta pirthelo as contribution ke do veklo contribution bangke lata akimi hin si koson si ke banji mal la ke anutin ta dolo responsibility dolo la ke nangli kopila lo charli hindet le contribution piduni pala malilo kimia sai society phan ke elite society phan bu attack progressive upliftment ji pote la ke lo charli hende dari lo ke mesa kapre do la ining chupa bi nang ni pini nang li metric good result hanu da percentage hanu da pusta munang bor I hajar pen la pusta social activities in the clan nun me social work the clan nun pen nang li moi si thedung example no son thedung so example nang li set me society long aki me hin wan me life long ili do bomo te choklen no ako dignity of labor po hormu chini ning ji dignity of labor po hormu chini dignity of labor prote hi tumko pila aso asa akam reclaim choklen ta mane thera avidat nahi ji na ek thera ka avidat nahi lahai so hormu dolo prote ili tum ka phire da avidat ni jong sila so hormu dolo prote ili tum ini ki bi ka avidat po je ili jo ni success delo ni confidence po hormu ba ka da do po la si nili ka ponda pon isia hormu la anutin students put noi anutin do an ili ni isi kamonda pona quotes la sharing tum je give your best to life and your life let your life decides the best thing for you lage mane nangli ko anmak bor ian nangli nangli thak pa chipi deno nangli hop pet pen pini ki mang dolo te khala sui an bor ino nang life ba ga nangli phan buke nangli ko an level ma ka bor I hala so teng si jong si nangli hop pet ka bor I pete bang nang life ba nangli phan mo apor ko son apor hune ko na pen na pa puna pachero dun pen nangli phan so to bara kimi to bara na pali vexi la so si exam pini hanu ta ma pini son pini da pen lo mane gen bachulo ondet mane pini ho mu bai khangong ondet ta ho ba haja lahai pen ge ninchi pa binani ninchi pa bi ilitung kopilo kenang so da hormu kopilo lake lifelong contribution mane society contribution aki me hin kopi ma kenai hala so hin mai ka tani chipini responsible citizen responsible son la so ahin ba ke nang ni ka tani chibi na pon pa phan ni tum ka ta chiteni nang ni so no na ko plan sa po phan ni lia port video pon na port do ele le yo ni port do lo basin nang phan se minute si phana pon jese met pe bang ni chuni ridun kang tunga bang la lo ili tum non piniar ni tum ili tum han tangka pru nang pidiat la pen department ko nang pidiat a phian da li tum paching thu dek thi bang ili tum la dang ko pia polo mi thang kar bing long sila ke under autonomous council ong zerim chipila nei borenga war sai ben chenglo nonne tum obi kimi don namel hai akisung phuyok to naya polo ta la posona thak sali tum council long tum separate electoral roll ko pia position am la ta kar bing long ma silam mi thang autonomous council ong islam un la parliament long dam nei ko thai bilu lagda ka masi alang tum no ji itu ma khai si third majority dola em msc tu cm da itu ma khai lang non ke la si non ma claim de pute un lo lage alang tum pilo pang le nang lang ke la pen sa fere nei da kalilo lage high court में से already ban lage constitution का interpret तुम लोग high court तुम के दी court तुम के la si court तुम से बा verdict पियलो non के alang tum ka fere nei ka ma se bile claim mat claim na punon ke wrong asar means wrong ara tum ke comments long do lo je comment tu lo bangso electoral roll kitun pomati ni la so position ke do alang tu ke non ke time ke chang cholok lo extension lo ko ani nikan jigon prop nikan non nikan hini ke khonda ke beng tu ponon ke lage lalo he la haya ni ngoni tum kar bing long ko ani li toman ki do tang arunanda jiklem chipang thiu rek khelang mane bachok rek khelang plo tang te
ini tum Karbiang long autonomous council ke pusi autonomous state ke hang along ini tum ke pusi ke long thek bo facilitation Kasi Acha, Ladakh do Northeastern Council, di NEC, Northeastern Council, ala 8 states atum aladak Meghalaya long sila NEC ado, nasi la alam itum Mizoram peni Manipur peni ho haladak chairperson do. Nilitum kachari bomahut haladak nilitum han excursion ng pon. Amasi halatum abang question ng arjulo, people nang nilitum Karbiang long a district ila anaki KP. People si students upon nang tum da kopilo no hala scholarship people sinang hangon da lo lapin scheme do NEC long kopia po sinang nitung Karbiang long do joy lo kachini si lage lasimo ben pulo ke di songja pulo te lage towar ke paklang banglo kiduna banglo lapen ako hala kopilo ma ho towara methang mata ki kaselam pona banglo lasi ladak Maxwell nelikai da puelo laso bangke ining rodut ho Maxwell pulo a leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. Maxwell, lasi pina lahai ki people of tangde itum asongja ki putot pophan kali neli thego pule ka chipinda kali. Sita me songja pulo tangte project nahi lage. Hala jitu itum grassroots level pen wrong. Hala amuni itum pen kacheprek donangji puke hala tumben chinki ke chedam de pubangali. Ate songja pulote leader puloke di leader puloke ke japona banglo tang de hala tum leader ka chikro nyon se hala rong arat penanda alon rekta ve pulote ko pusi ki japon pomati lasi lahai ahormu ta hala che chardam de del ahormu bang lapen ke thekere tum I advise mate alang tum hala ko piloma pui ho alam the di ke thekere tum alam the alam hala tum abi dia bang ening tung de la hen lo ke chokdang deke la ini nili sonsoni mane isi elitum Karbi society long sonsoni hala son kachelar nei uma la so hormu bang isi requesting tum nili mane ka sono nili tum ilitum chini lo ningkan kimi Karbi New Year February 1 la so hut kupilo ilitum methanga aka anikan kimi lo po celebration po ekdom nich ningarong aji palon po hajat po to labang ke ning jisang lo palonang po la so mu ke mithang lahai ke chinghonai po te cultural hi nai ke patuna po ni chiporong po san ni ya bang ke no hok ta ili tum thegam no ka thegam ong le je nun puani si do piglo next la to ili tum society lo je nikani siang mong pen osom dak hala so nikani si mong pen class 10 ke pas tum puno ba second year ke pas tum ba mama mani ba MSc ke tang BA ke tang to ba son high smart ke charlie smart man society hin pen di society hin pen lason isi program organize pen isi facilitation program mane kharchu program lason ka mage kibi puga organize thegong le lang ni lasi rong do la hai asong do tumhan upi la asong ja tum gidu tuman kuma la pen hadak public start general public tuma no kunama ke rong do tuman andal ni tuning ring tu loje lason ningkan isi pen batai si lason education counseling lo awareness program lo la pen kharchu akam unde ningkan si pen batai ni becho mane 6 month ben tip 6 month ben tip cultural festival long kame cultural festival education lo la every ane social lo la rat along la hamphang along itum phana kenang so di la so hormu a platform isi along clam selam pilote hala smart ma confident lopo thekta thepo heragre phire lo la pen kadu ka ve name ke charlie na same la chingthur pon bom lage la so hot hala Karbi thala ala Karbi youth festival long hala so hot ilitum kaching honai 24 plus long di Japon kaching honai ong roton terang penching lo alang li team members la pen ke resort jang kadu wi phan alang di halada isi halada quiz competition halada pidopon hala so ke pidopon na hot hala so hot a competition bangke komat mat si lapu mane Karbi alang ni pin pen pangui pin pen inje thekma hala bang phan nong ekipido amar pujo pu cameraman pu niliong long kumar be sita alang dita compete dun lo lasi lason dak thak alang di sita mi compete dun lo lasi ala lason do unang ji la penki la puson ahut ilitum mathapon sinang ala nili tengni udete sia konon bangso alam bang nili puponing tung duk lilo la ilitum aphan
kaching honai sir Chandra Kanta terang lun kabonda ba lapen ke sonda taksi sar ke rompi sonda taksi non akimi new singer akimi dolo alang itum jaseme kitok pon alang ke kitok alun patu ni dik ni thom ni pli ni ponet sidolang kaching honai sar Chandra Singh Chandra Kanta terang pen ala haladak Christine Teron alang itum haladak ciput do lasohud labangso alun kabonda labangso alun alang li ko ani karbia khai phan kaching hon nai alang li Chandra Singh Chandra Kanto terang dasi alang li kipu ripaja paja karbi phur kimo iphan e ke hang taho ili tuma phan e hang bomlo bangso alun ase ang tongpen ning arlo chibi ponra anu tina bhansi arnam ikang wailo dasi karbi phur kimo iphan ikihang dalu nang owe mi an atum kachi song long wang non labang so kachi song long klam long wang ignon halo ti edeng an nilidak ya dun itu kache song along pula hadi platform mention lo lake seta me kache song pa mini broadly di andang pi pen lang lo pote hala ke charlie ta isi kache song lo lapen isi hala mention asai ke claim long ta hala da participate dun ta isi kache song lo la ate mention asai long ke jongsi inu songja jongsi lead pon lo japon lo potang te di hala long mention asai long rd ki pidun ta kenang so kali magalang di ako isi stanza tula kache krong nang thong nok be rong khar pi rong be kachi krong nang thong nok be rong phar pi rong be pi pot ka seng rinang mumang pir bi wang jong si simbon dote la hello pir bi wang ale jo nangli nili ilitum simbon chibikang nangzi labang so simbon ke ilitum ke lake khai kaching hon simbon chibinangzi bang dolo lasi pepening we so amo por ajilong pamin por so seri aporto minute sito aporto we lo petino ali antin do tuman karbirat manda chuni rilo je linkan isi pen pata ini ke rason education awareness ba karchu program e binanji je osmar rahman koma ke thekere koma ake thekman ki chunoma lochali hen rason angdeng ki chundu na hai tuman ar churote hala ki wang ni no na ki charli bo tuman ta o ni tuman rason ar chulo bote ni tumta la an thek son charli hen an thek do no hajar ro bote ni tuman ar chu population ni ma thedum po la pen la son ke thega tum mane ki chun dolo bote alang ni tumda rat do tuman sa sorong tumsi poisa ta chirung jong politics ba pini akam claim pan poisa chirung un itu program organize puri pan poisa chirung un bote mane usumar ke thekere tumhan jong si kapat thi ani parung dunia pan itu poisa chirung ema chirung si la khai tuman ani pa thedun si la an se aking kam pa athak pa che jori pan la so phan ini tum body biduna pola son pensi ini tum society ke progress dun po athak dun bom po so si la an pensi la si ni che thelo anu ti da so al ahina bangalam ke ini tum mathadam pu sini je thelo ka dira do an hanta lasinon pijo je prang isi nili chuning dikantung kal hanlo ili tum karbiang long itum history langnam lo ponte itum ke ladake Columbus of Assam karbi itum ke bang cheng atum lo sita ke bang cheng atum lo potang te itum people of appeared lasi nili si kang chap dam pen ke theklong kal hanlo ili tum ke phan ka cheklem pi atum bang ong ide ili tum adet ke non jang bom lo akang ting na sidam bom lo songja ke meme pe na jok itum rat atum ta kisung phodunang lo non ningwe he jok ta itum chethan lo mo pen ta itum hane kang ton ang kang thi la poson sin nang lang rop nang lang ai ben sibang ke chi asunta nang klem bom lo lasi lason itum dudun bom polotang te itum kiwang jilang akai ko son se itum popo lasi itum along ri ke itum jang bom setame ke klem abang laso kar chak dumbane komalo ong ipik di very few itu ong ipik akimia silong ke klempon ke lapen kopia posi itu ong edet lo lata itu nili thaning tu athe pinanga na songja ke itu hor ok lapen tangkalong sia pham chidanun chekti lapen hello lasi successful leader mate kipachun mate pilo successful polote akimanga ting pen pachun nam det pachokli ma songja pulutang te lake lahai pen itum chipa he lunang ji
lapen kopi si itum ki target ma kopi si itum ke mang ma hala itum mang vet nang ji lalo ti tum chun po to pineng ve tok son sek sidul la chihot chiput long ingdeng pharo sira prikebrai si long ke itum puan se kang ton lo lasi chuning di thulo nale tum phan niltum ke than ki mum niltum da un an me se bori pon lo than pon lo lasi nilitum phan lapu chong hong chochera nanglitum da tok show un de bithunon arong nanglitum laposon bor ira non ke smartphone dolo lasi beta chi apen nanglitum tame laposon b pen awareness p pen itum back pen share pen lapen Again, we rise. lasi itum slogan alangli kitok tado alasi alangli fansi nili non peju je apa alangli fansi slogan tame itum pahang pataram pon po Lalu, lasasi, like sonabang ni itum mencuring de, we fight, we gain, we rise. Laso in bagai cingin itu. we fight di itum che song po We gain. itum ale long po Laso lapen si itu we rise. turpo Turpo. mana cing turpo to lasi chorolo kado kawe pan tok solong nang kelang duna pot lapen nang tum sharing non bagging non lasi kado kawe pan ta korte lapen ing jir pi lapen jir potom pan anta ninga klong panang cing duglo lapen kado kawe pan ta ajo kimi kadong Kadong. Kadong. Kadong.